mambia boni go bena inche kurubono gachize to chabona mina mangi to jukwana asege ikare keigane ne ka to gosherekea abasubadi iri tukuri abo tore na to yakeye to macha to bwadia ende to bwadia jumbe yawe ende kunya to magwetera se namba ira se skini ayo rabo to tebina ngoko ganiri tuko ligia ali abasubadi boigona bogoto libori ura kan ko babore karo ba chirgo chimake ende to nyorane na ya senjera ya bene nyora na bogona to bwadia sense me mitandao Facebook to nyora Ndizi TV News Digital oiga sense me ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News okonya chinga kina boto tweet at Ndizi TV News no to na Joshua utakwenda kuna mali ugine chibichago jira senjera ya bene bono gutakore biro tiganda abari baga barato kwani turaigwiri ogiria abo mete kuri mambi na bokonya no turaigwiri ogiria mosubati bono bokonya na uraigwiri ogiria abo no mambia asenjera ya bene inyora lero ni gorire International Women Day ekarba gosherekea asinzito yake nichiko tabia timu yeri tukuria lero eri gosherekea wensengima bondo jiguriria mangana aito kwana litukuria ona kwali ni asenjera ya bene kabena nje uikomwete anja kira soko boko kwane wokobe mo inalia maego jagati asenjera ya bene bono kwani mwanju muri motebya aningo ende tumagusuka gochibosyo umwanju motegereri nabangi na bonsi bagusi Happy International Women's Day samari tangoro kumeri mumanyi kokorega snake ombe ukoro kunga International Solidarity Foundation ase a project kusumurobero ukoro kunga Muungano Gender Forum ebya sana konti kura kwana yabantu omugusi bwakire Happy International Women's Day abangi na bonsi pia bangendi bagusi asa mari tangoro ku Rosemary Osano kokora na International Solidarity Foundation ase project ya Muungano Gender Forum bya kabisa bono kura devinge kyombe ke mwa kwande ngirikie ke nimirimo yani eri amnonda tujakere ikiaro ikabano tujakere ingai mo kare kemo ndote ne mo kuruoro oikake manye tudi de zingirikie ke rende na kero ngo sereke akere mangana ya basubati ikabano tujakere tumakwenda ase mail. Okay, International Solidarity Foundation ni kiombe koru Finland ekokorega ase chinse buna Kenya, Ethiopia, Somaliland na Helsinki nyene in Finland. So ase Kenya tubate obisi Nairobi na Gusii. So ase Gusii no tokorachi project, so that is where project implementation nego kolero wono gokora turiga Nyamira na Kisii County. So ase Kisii County specifically tokora Marani and tubate okay ISF your International Solidarity Foundation egokora na partners. So tubate partners inye Nyamira batatu use Kisii yemo. So in Nyamira kokora turi na Nyamira North Women Sako ntobwate Bosnia Women CBO ntobwate na Mangahat alafu ase Kisii County ntobwate Sikom ekora ase Marani. So besides partners as ba korega asi ntobwate project ISF nyene okora Gusii ase county cheto tuwate project ya Muungano Gender Forum ere community dialogue tukobota to initiate ebintu bune barasa to discuss issues to do with the gender based violence. Bia kabisa ameringero ra menterabu keigo igoro ya ikyombe kino International Solidarity Foundation na Muungano Gender Forum ase second year Muungano Gender Forum ere a project tokokora openly like on the ones in our attend as mukutano hiyo habaga kana bangina as much as toko kwaniranga it's a women empowerment or dealing with women issues toko bwatera namo nabaga kana bagambi asoko ikirani amangana ya bangina amangana buno gusara kwa bana baiseke kisegi cha nyumba egere tonyare kwa bantu information bya sana litukura lero International Women's Day ntoraika abo sentara kubori abo ase ikiombe kino kya Muungano Gender Forum na International Solidarity Foundation di bagari musubati diriri ase ikiombe kino aneka to kwanda mangana ya basubati tukure lero tujakira tokarenta mangana ya basubati mono sababu women are very perceived as the weaker sex because very marginalized because of the many issues especially mangana yogo saru kwa bana baiseke it's not allowed. It's not a good thing for women. So that is why I talk advocates for the rights of women. Keroko dikeri chisegi cha nyomba abagakango itubare but monomona good percentage enene nabangi nabago itu nyomba chisegi chiri cha nyomba namangana teenage pregnancy naro no gotachiri kwa bana baiseke nkorororo igona kitore in the front line yokorenta mangana ya
abana baiseke mutu egere tonyare konya N'abasubati. Ingiye kogera Rosemary ekerto kwana agenda ane no rongorwa gusia abantu baguri na agenda no musubati beba abantu abande korengana n'ebirengero byao. Okay, gento tubonete ku understand gender ego cut across musacha no mukungu. So but according to the layman's language to passive gender buna abasubati. But I think it's no koba ya renge abasubati bintu barenge gwetera ona bakonya rumusubati okolegasi muntu kwe kuchibesa no musacha abakonya rumusubati nero okolegasi nyingi abamoko nere gasi ko wikanyomba nero okora ichigasi chinde so ebintu abasubati abange bagwetera they felt like gender yabere bona abasubati but technically gender ni chiroli toire in society so musubati no musacha buya kabisa mwanju muri gono wethe na bantu ajakire twasio riri amanto de kwana mange nyora international kumande irire na ndo kwana na ki parenting kiego konya ama errori ya parenting ni ria sama ngana yoko hendi GBV gender based violence to ate na mbaji kwa ndina gender based violence ni rie wethe na bora nyora wethe ne FGM ne royoka amangana ya basubati ko ni na basaja ngo sunyundu bana to kwana aba subati basaja ngo sunyundu bale wethe no ena mangana environment ngo leba mwana basaja ngo lebu lakini wika ya bajini ya maji ndo jo kwanda ase dogosuka ojibosio bono ditukira lero kujiduru ikase topic yitu ya mangana role of parenting asense ya ending of BGB vira kintu tara ikorro ditukuria lero niko liriria basubati enjini ongo basira bono tini musubati lakini ongo basira anga kyora kwane korengana na iri tukiriga tu akiroje buna inkigera gero rijenge buna meli geragero jengere litugere ria ino ria useko jengera ngoi nchene no mugoka sere tukoria rero asengencho women we have been recognized nande twero ritukeriga rioko ria basubati egere abasubati nabasacha buna gwateba na ino ramo na into go support na bagaka bandi bari of the goodwill yogo to support egere bachamo asamangana yiga because amangana gender based violence twanya kwanire twakorire binte binge but ngomekitore steps nkenke igo setu tukeriga neri tukori nene kero montago chamo chi organization nawao chi serikali na bangi na bari in positions in government na baru bachamo egere tonyare go stamp authority asam also gokora mangana yega gender based violence igo it's a joint effort tokobeka amabuna basubati nabagaka nabarokora nsema batosire egere tonyare kobeka omokia mwana gochia so gukora mangana ebyo sana hengero kwega karigoro yeri tukeri kyana bari kore ku International Child Day, International Disabled Day lakini waneriria basubati ngero kwega kari Rosemary egento kwego keri buno umusubati kwakambia mona nyasaye ncho monyene no umusubati alafu none nsingi mayaro rero umusubati no muntu muhimu so it means ninde recognized internationally inyora basubati na bakore tubuge mense if we don't celebrate barabu I don't think a generation natango nero so no mogoko sana ekere tuire litukolito to chengere you can even share our achievements na to share bintu to gwetera na to share what to do next so litukeriria rero ngogokera okoba ni litukolito alafu being intinu musuba bya sana ningenderete gusukuma abwa kare ntorire na litukeri ngakiri kubwenera asituri mutwenzi akorengana naye Emeli serikali oje yakira atua yogosira omusubati inoena enu asebyombe bimole rinde kwenda kibino mwana omunyaroka no somusubati okinire ibirengo byaye korengana naye serikali negendete go support especially through the law tobwatechi amachiko abekire to protect women and girls and even children bunogo saroko abana basike richi kondirororo igontoro chenge serikali negenete komeka atua asoko to support na kera toka enda guchinsa sebinyoro ngonyara tore abagambi na barabo bakobwaterana na into asoko kora mangana yega because now bari from the village level asoko kwaterana na into bune serikali asoko kora mangana yega kera toka enda county government na barabo mbaga asaine asoko rosi bintu buna chi policy chile customized
yani chisukiri koru national go chance to the county chiri fit buno ko amaganito buna Gusii for example egere to nyari wa address amangana ari specific to the county buya kabisa bono buna inwe kiombe kia mungano gender forum kigere kirinse area bolia International Solidarity Foundation in a project yeah organization atu akimwairire yogo suguma mosubati rende aberevo yaye twakwarire serikali ya negende na inu buna bono ekyombe kinu twakirimo akorire buna mosubati abwene no neri tukerekera kunyora na ruchingira rero buna International Solidarity Foundation ni project ya muungano twanyare go focus chi dialogue ase binyoro twanyere ko korangeli abasubati tobai platform bashe inki na kiba fileti inki ba ko nererwa inki ba korire kia and inki tobonete ko korabuna abasubati. So as Muungano Gender Forum, I think it is a good idea to kabai platform. Through a platform tuanyare gukora konyora ebinte binge sana bigokore kanaze kinyoro. Even during Muungano Gender Forum where nyenen tumewai rescue mwana urenge defiled. So a platform ya bagera baswati bakamire up kote nona bagambi binta abantu baweter and tuwakambya mona saba gambi baitu bali bagocha Muungano Gender Forum. At least bakretire erapo na abanyakenyoro squeeze na boko nyoro mugambe gwatendo mukutano they share freely. So due to that platform abasubati banyari kutwara a voice ndo ende kenyore kyase mungano yara achire abantu abange bangeire go change. I can give you a feedback kyase mungano twabwate igoro side ya marani after twabwate facilitate bakwandrete byasano musubati na rote nene tagateba akeke maenepi inchina somirwe binte gutambira kina serero na kuno enkoro na achire na change entogete na lingo korro mugako no wekebe entogete na lingo ko gosera abana bane na atigire guchakerera so that anyare gupunguza chisege chichia nyumba buya kabisa meri asimu achire ga chifora mwejiro jina basubati mbale support na mbale ready konyora uchumbe yakaromo kubairira kiamedra muranyora basubati bande mbali ready abele don't kia ngakiro ja basubati mbali ready konyora obosembe omokuba mbali ready the fact that inga kero toka ne mekutane mengi they are willing to come na bokonyora basubati abange na bubagoche mekutano na bagaka bachakire gotema gocha abange buna the last forums twabwate abagaka bachira abange sana se mekutane iyo igabange nambare willing gotegerera na buno yo mindate babare freely to share kero muntago tenena tebanga egento nagakorire ngo chinde gonchereri igo nabange nabare bunko violate barabagaka igo kwanyora nga nabange nabare bunko changira baramangana iga violence yokorenta chisegi cha nyumba aso okonyoro bosemi igonko barororo aso okonyara gotegerera koire information no ko roki change buya santo taraika se topic yetu eri tukodara kwana mangana the role of parenting ase gukora mangana GBV mero beriki mwabekire mutagete ko ne kibino mosubati borongo rwa Gusii no na sensito ya Kenya usukire bosio na ndonyo risk yae uno mosubati nae emerobere twate 2023 by the way twasomira basubati binte bingi and oboli omuntu ndo wensi gusimba bwate information ebe GBV ebe FGM ebe Kendians parenting property rights but bononto we are thinking of having a new strategy so in 2023 ntorengrete bono tuchotutwale like ekyombe kya basacha bache ba like yo mento muntu musacha nekure omuntu we family abasacha no bale leaders igento tubonete command so kero tubaite libaga so through even if we are fighting GBV oniga siekere it's high time to change strategy to embrace abasacha to ko embrace abasacha ngo chabale go tokonya ko reduce this GBV so it will be a new innovation we are in the process alafu to ko involve abasacha mono I think na bako tokonya to reduce no nyogo sara kwa bana chinyaroka omenta basacha na buchi perpetrator cha GBV na bokonya rabatigire so it's something that we want to try last year to atema information based sana and of which no statistics yarwete abantu mbare informed so we want to involve abasacha mona sichi forum chito alafu moko buchi forum mwasi kenyora abasacha tafadhali attend na moko nyaramato so mirikende labda into tota manyete buna basubati na moko to so buya sana meringenora amenda sense meyo
simirubirimo begete kwena kina bana mwaikira basubati abanga sorongwa usi nabaruko manyana imirubirimo begete ni faida yomo subati. Kubwaterana na our partners ntobwate bari bakokora mangana livelihood nase nonyina se mungano ntobwate a component ya livelihood so korenta banginamo banyare kuyorokereria so konyore bitoki byabo na kina baraboga contribute to the family because kara tokodigereri to ngota bantu ngota babaringa poverty is a factor yoko contribute amangana violence igoto arangana kia bangina bako contribute na barabu na kimongina ko gorana ne kibiriti nyumba na kia ko gorana ne chumvi mugaka bunage ntwakane school fees banyara ko bwaterana gemerubire ine rororo with us and even our partners so ko bwaterana buya kapsuma njumuri on Ndizi TV ni goto endete kwana mangana manga ndeka turire diri tukure International Women Day karoto endete karoto na bageni bane kurwa sensema ya muungano agenda forum noto na Rosemary na Mary karoba bagubande te kwana mange nabo basakurwa sikiombe kiwende to tebya mange merubire babegete kwena kuna obosera bo musubati bagende uja samutkar bosie tari basubati boga rinde kubwaterana nebyombe binda sorongorwa usi kwena kingaki no mwana munyaraka ukina no bosera bwaye ngo gaturi to kwana mangana agenda based violence ngo gaturi to kwana igoro yaba ibuna kibate kolenda abana babo ngakitete ko by forum iri gukora obokabara bodi bokwena kiwa asebinyuru bito bato iri ngwana bari marani ngwana bari mashinani ba egento ja musingi badena barobe bakwena mbaga mashinani ali asebintu bikari gukorekana umete tobe town yana boja abantu bese betibu ya achikorobanjiro lakini mashinani abantu bachandegete bato ebino bakogenda mbake binyura ali banyora nabantu abange igogenda gutumera uchumbe yao ngo chisomande asenjira yabene gwetera sinambe ira siskina yurabu ibodi no ragani ko baboli kena bogoto dena no riko rwasense mbogete ano gani tibare teno ne fora mororo korengana nike nyure kingire bakwanda abantu bense mabu na bogotoma gwetera sinambe ira siskina yurabu bana boto bwati gwetera sense mai mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital boga sense mai ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News ekarto endeta sense mai International Women Day timu yo mwaka oyo nigo yarenga mangana digital innovation and technology for gender abona inu bono muungano gender forum mwaikira ndiye mangana ya innovation na mangana technology ngakiboka kwenye tumia lende morena ya ngakia baswati ba ukina gusema mangana ayemeruberi eno ya credit toko chakana to mai kwenda go chese nsema yityo ko bemo inali Komenta kurwa se Mary atigerete last year twa launching into ko soko fresh soko fresh twa rengete tutware abasubati bare innovative abantu batumeke current technology so as a last year twarete exhibitors bantu ba chile nkuma bakachakorkia bangina sekinyoro entanga nitwakorete mutinyo sabanyamusi ya Miranot ya kabire tukacha tukakora tinga anda Businya Women CBO kera buna partners beto bakora livelihood project so anoincho mwenyene buna Rosemary na chitenka soma about squeeze na bogo simeka chingeni no nutabwati mogondo chiguni nkarore binto kaesome mbenga gundo teras mocho twari mogondo bachanga soma na bogo twara chingeni lakini tubwati market batume tubano enchero go chirusi gusio chiki Nairobi chiki Mombasa na bachiko gusarikeranje achanga gundo technology nero roro kwata ko michingeni echo chaikanonye ense ya mumbo so through mungano twanyo tubwate platform and of which nega ndeto mwako na para turibere nto abantu like abantu bari already batakire gukora innovation and technology especially on livelihood so that twanyare ko empower musubati economically so as a soko fresh ditukeriri go if we are having an exhibition in Chuero already bintabasubati bande ba kodre ochwe somi ochoro bolemi ochorora abantu buna bakorosi no ne juice injira abantu ntubwata matoke na roje crips nto pack bya how do you pack mutako resena ko kwenda se Kenya Bureau of Standards ebintu beyond spina bogo choiland so through mungano we are on to the theme of today we kabisa iko kwa iwori na Mary ndo yaresiri na more kabisa ne kebiro gie timu ya kabisa innovation and technology ko mwakira atua korenga naye korukare kiombe gitu tokweruka ngatore learning ntobwate learnings buna toko na gakore gasieto nko na korige ritorenga mbinto kitora akore bigeni asogokora mangana ya gender based violence iyo tobwate igento toko lokanga ongoing documentation kodigereri because ebinto ngo change bire asitwaringe kare ngo na gusikatore moto go change toko na kodigereri kera ritoko ngitora akore tofauti ase ogo ikirania mangana gender equality nigento kende tobwate gose twakorire
tubwate experiment twakate last year ase number tokoroka nga GBV reporting number twanye chagete last year with our partners ase project yakokoru nonye ntoranye beka entire Gusii twanye temeire ase our partners bakoregas ase abantu bagwa Kisii ba report cases of GBV enambe yere free keroko nyaka muntu naro kubwata kwa matebi ngango report gose no mwana bwatera neti gose nkoru marani kwena na ase case kia korekana kwena na gose ni namba yo mugambi tonyara kubwatera na mugambi aso kubwate mangana iyo igo that is our innovation to akorire na part of technology ebintu bine tokokora is na social media it's an innovation gotobate bintu buna TikTok aso go pass information mangana Facebook aso go pass information igo those are our innovations and technology tokokora aso gikirania mangana gender equality buya kabisa bono karamwanda thene kiombe gikino mwara manyire challenges kimwaro na chiko inda usijigo tango musubati gotagendera ayairira buno oto kanasa mangana no njera basic violence yeji njara ngi mwara nyorire mwara korobo tukirire mwara nyorire na mwara gatiri information mwara na ngi ko iro musubati gotagendera sorongo rwausi na njera kieta kire kuligereriwa ende abaswadi abasuke gochiposi to jakira mwana tubagochi osina wona jaka wono muna tote bango na connect atua but challenge nene Gusii tobwate ne retrogressive culture culture ya itere nkongu bado attitude go change attitude ne genteke kongu sana kerio mu Gusii buna to yegeti kungo mwana saru musubati no yogwako ano musubati no jikoni igo go change attitude iyo ne egasiere nkongu sana to kukwanira monto rero na tebeta last time nga kukwanira monto to kumukwanira lima change mbako mukwanira boire naro go change uno yo chete chifora mugorora chire chifora mchinyinge kuikere igora gateba ngebinto konyengo kora munancho musubati bikora ntachige cyanyomba na antigire igo tari lima chete forum ora chire chifora mchinyinge igo kona benge kanisa rende monda gora aje magora na tore gire yeah so iga culture ito nero ere challenge mono asoko ikerania mangana yega gender equality ebyo sana mentango mirosime na bako menda naye challenge ende nande ngocha narandora mashinani obutaka butaka borobo bwa changire sana ibinte bibye gisegi yagere no nabana baito chinyaruka mbaliko gendra school na rodira bana beto chinyaruka bagutama bakwanda bachikonyo mwa bande batwara marito bono kwanyara commentira abana commentire chishida chinde so obutaka mboga changete sana se issues to do with the violence ego mbororo emeri komenta kwa ngina rodi a challenge ende se binyoro abaga kambare baribe binyoro bakukwanira mangana alianga toko barakwanga kangaroo courts eba garansi zidi pera usomote government anaibu na poverty kwanyora omwana obwataranigu musubwati orangeri gotebu nga bwate gosene ngombe yiga bwata gosene chiribu isano gosene chiribu 10 obwata egera mangana iyo omwana gosene mwana obwataranetigu amangana yanyare gotoberero igo poverty ngo changiere mongino nyende ryari kwenyara na barenge koira atua yogo chiko report ekesi ekimotu barase nginja tari kwenyara baranga kangomba kaiga nanyora tigana inchenge konyere bati omwana ori ogenderera kumia biya kabisa bonda tujigo so ase topic yeri tukura bono mware dire mpaka mangana parenting ya bumwe mwete mwanyara dire ime kuna yaire muntu mwana okururwa abayiburi bono baso ime bawe ngombe gose bawe ngoko bawe ugende batubirira abungo so atoro lakini bono numuna mungano atwa kimwairire buna Gusii abantu bembrace musubati no ene biroge politika ne bamwe no musubati na bakuwikirwa ikaranze atugambere na begabana abo mujumbe abo mu MC na bakugamba buna inje abagamba buna inje na hotel mu MC ogezima na bakugamba buna inje ni atwa kimwairire o sensitize abantu igoro yo musubati atu iri mungano gender forum twanyare kuri abasubati aba already ba very exposed konyara tureri bagatwa barigeri na abantu ababere nominated abantu bayirire chikura abasubati very good in business so also already as abantu bari ba so krisiko take that opportunity to abareta sekinyoro but imagine digere musubati yo na bari buna you can still make it we also even give them an example abantu Kenya basubati nabange sana barasobora origere libogere tubwate Gladys wanga no mugavana okay and then
Nakuru, Susan Kihika Naro, Machakos, yes, all those people. Only swar to Tatware Bolia she does to what on political seats, a challenge Neror. No, no, Choti Geria say Eviroge via CC, Minister check out in Nyamira to what I was what in Kisii to what. So we still have that challenge, but we thank God to take Hatua. Abaswat Gusii, Abaswat have already very positions. Coach Aturitua, we give them a chance when the Bakondra Abaswat in Avakabarasi. Before even hand it over, Minore Keretua targeted devolution. Abaswat na Bangesana Batalingo Bogan. Minorite 2013 Muswati Yoringe governor. At least they can say to Tokana Rabatatu, one Gamban 7 to 7. So maybe 2027 to Rotinkotuara Tole 14, of which I'm hoping to see a Tonjo Muswati or Mumoga. We are Kabza Mary, Ribonde Rigojariara Banta Banga Tuisu Quembawa, Basubati, Abamontisu Bembawa. Na beko babona batana to bembawe chikonde ngo chikoboro to bembawe bintu bino chikokora na bire na kiora debi mondo buno uri gutwara obwo babona ya ose kwembawo musubati oba weidiri musacha na kiora debi mondo buno eyo ndaena ne good story ko scenario in a family almost what are empowered about information nonye mangana sexual harassment amanyete emanyete rwe ko manyene amete denga this is my right none kirago soka se kenyoro amanyete ngaunde ta ko nyara gonkuna ige first of all in information ige ntekene nabantu bako chabari gereri empowerment bako ringereri nga nechibesa but ne empowerment ne inclusive ya pesa ne na mangana information igotari mangana pesa oka na imagine almost wate pesa nyumba nero go contribute bana nante go contribute kebiriti what that scenario nga nchengo ganyerete for example ne nyumba go ganyerete tinda aruga because timbwate nane shiringi yoko bereke beriti nga kya yoroche familia yo wosena aruga timbwate chumbi nyumba go ganyerete chiso go sensa ine nyaro ko beke chumbi ndagera abana bamana koragera go so mwana osari ukure skuru inchende nkana abana maybe tingo nyara ko contribute tingo de no mwana exercise book go sena matemo omisia matemo because I'm not able to contribute igana kidaro re scenario nga to nyara ko digereria setup yinga abangina bari ba ko contribute na barabo in that kind of family na bari batari ko nyara ko contribute buya kabisa miri go no bateringa na mate naro no bateringa menta I wanted to turn the coin and gento gero na notice te abasubati usi ekenengo korabali chikas na ne chinko tara sana bo nyomo subati abo gore matogoli amange sana yonde mjengo yonde by the Gusii no I think one of the community was what wa for mjengo beto mete yes but one okwanyora montonera bwa on this side there go kora kindi but bwempa umuswati onalire kwerigera nabo konyora ongere gukwendera no mugako ngora nera chake kwerigera but one nyore toli empowered you are bitters who are with maybe nechi segment pias onyoru sina sechi segi otoko bwato mugako lechi sina abana baona beko gendere unless okwani rund bwamwe go change what we call attitude change bono in this ninyo empower umuswati nabo konyoro ochire mungano gender forum ukonere kuchakira gendo chakutrito mugako ngora iga konyono ne ro change maybe otigire konywa maru otigire chisegi ongere kurigi so bona buna chirichinke na nyora nero letre chinke don't you think if ambiri na beko gendera buya kabisa tiganda soma SMS ibiri so tigotuma ko gendera manje muri genda gutuma SMS ya wetira sina mbera seskine gora abo igona bo gutuma wetira sense me mitanda Facebook to jara Ndizi News digital ya sense me ya YouTube rabo to jara Ndizi News ni otore na basubate batiunga kabisa kurwa sense media munkano agenda forum international solidarity foundation materiri mombe gedi buya munkano agenda forum ni gerinse ya Muungano Gender Forum ni project. The organization ni International Solidarity Foundation. Igobona muungano na erere inse ya kwegera project ere initiated na International Solidarity Foundation. Ebuya sana manju muri bono kare twa Kenya rebuya era gutuma SMS chao simambi yabone producer no to na Joshua uta senjera ya bene kabisa. Happy International Women Day to all my lovely mom Beatrice Nyaboke, my sister Ferida Bisieri Ndro, Diana Nyaboke na Carodensia. Have it fab.
athena mbakwani kabisa ngwana ya bagania se studio lero niko kwa mwakoreta basubati rietandirari giteka kabisa abasiore kabisa mbia mono asemambi yabona Justin Tonga athena morning Brighton mbia mono asemambi yaboni ga somoroberio bwensa kiambia mono as international women day ga kitatu bwatisie abasubati ina bakuri bengere byae okinyi dismas athena okinyi dismas thanks as somoroberio wetu kodia lero inara wadana Irene kwamba wadana umuroberi ni gore fire abege tichie moji chumorero gabo kabisa buno morero buo ndali ugoka kabisa buo Karen ni kwamboka wadana tubwa dikuruji sema cha Nairobi iga wadana umuroberi mbiyare kurwa sensemeri ya Nairobi mbiyamano kendra gotubwati asemambi ya aboni ngera sesema SMS ndole mbarabya abatumire SMS cyabo agwetira sinambira siskini yura mnara wadana magimo gaka agotena mumuralia naye ne product ya omosubati and happy International Women Day for your sister siblings mom if present and your personal person bibo yao sasa niwa adenda doana bandire teneje adane product ya omosubati na maene egiara rende nyasana edotena wika bantu babere tumago jasenseye esinte nyaboka odena mbiamono asomoroberio yo mogende dasimambia boniga lituko lyabaswati nerigiya ka kyabaswati na ntutika twetome erinde ntoganya tunyakobekerwe mesa kira lituko mbiamono kerogote baboigo Joshua Mukaya odena bwa kirubya ndiste mbiamono asabagania se studio bamboreri buna ngakibagwe mbawa youth both sides mbali gire richenda yagarugubona kimogwe mbawa youth na barabwo morire na basubati boka oyinjosho gateba boigo nara odena high cute ladies as studio bangwaneli injengoro kundege Joshua ngobatebina emambiengiya na abasubati bonsi ngobaganeli happy International Women Day since yeito ya Kenya mbiyamano oinere ne birengere bya gotuma Brenda Mongeni odena bwa kirebuya ega ki International Women's Day bono lero ni tukure basubati kolende ujumi ya kongire igobono no ino muntu okwira healthing na beko ba akong yazanere ni birengere bya yakorwa asemambi yabone amashabiki mukare kwango sana asemambi yabone kwende togendere amonainwe mpaka omwele mwegura ndo atana ujumi ya kongete healthing ni bantu bali kwira kinende tika bantu shereke ngora igotore na kiense kwena uyobo tokorera ni lyo baba sa odenga kimoko inform baba sa asi kwende ntuma kwa nasense media parenting tokumwera nirende takuminga kitombiga mochake naye wanu makwene akimoko inform baba sa asi forum chin didina chago tabange forum tere in a way that is open and there people bago attend from the age of 18 to gochigoro wikerorio oranyare gocha igo information tokona na antoro tabanga ne yaba sport gosine yaba ka ne yaba ngina nande totabanga tokorenta topics nchire chigo target abantu bari abanene chinde chigo target yabangina chinde chigo target yabagaka buna boni gatobwate topic ya parenting asimotinyo yiga torengereti age area as young people a bracket bracket iri bari baranga bake igo meroverians pitobwate open for the youth for the women and girls biasa ano wata kena komentaros meros to chara ujasan na togendera ujibozi bono tuakwandira mangana parenting anene ndo teberina topic mwa ose topic mwa rayo mwako ose drain yo mwako monye yomotinyo yo egando jengo kiro motinyo mwate different topic rasta mne mwa bwato motinyo yo kabere the role of men in ending FGM dibaga lyo mosaja so gukora mangana yo gusara ko mwana omunyaroka yaba saja mbate banga kibata kiriko inforbose bakira amba nyara go kwana buna bara konya abana chinyaruka mbabasakusa aba egento kiango kisana aba gakabari bachete bakaigwera inki bintu abasubati bagwetero musubati osalire so baga tuashwa they took an oath togoteba ochakera ngo protect bara abana babo chinyaruka gusaba chukoro so ebinte binga baringe gototebe bange babo mbari gotebwa no konyara tu musubati nero kwanda waruke mwana ayo katwana musacha umete abasacha na baro mbaikire bintu binge mbamentinge kegende ta se family so bagateba gochakera ero konyara tore komanya kire gento kegende ta se family and then they will be number one to make sure mano you are very protected te yo como aroki biasa neto bigi yara sta meri mwanye mogane tiko sinari ka munyirorere iyo basacha bano ba beire champion ya samangana yo gukora mangana FGM
amang'ana ya FGM are a center gose ko eko asech project chetu tokora with our partners igo twanyekoreta asometi nyoka bera sengenje yarenge twabwate international day of zero tolerance to FGM igo nakitwanyekoreta asometi nyo mogima but nere kerenga gitekenene asech project tokora igo kuna konyekwanira tori boire as tokora chigasi na topics chinde tokora chi amang'ana hospital ko kwanira are ngonya korenta to FGM no nyinde role of parenting amang'ana FGM ngo charime igo tori konyetika mega bado. Okay, bien sana. Wanda toto ase topic ieri tukorera kuna na odena wote watazamaji wote 5-star hotel Kisii main prisons. Happy Women's Day to Mom Jenny Barongo, Salome Makori kurwa Arizona. Elizabeth Waiterless hapa 5-star hotel, Betty 5-star hotel. Iramek chef, ine chef ene nokora ya 5-star hotel. Kama ile hotel ya wakatobegete sana, wakaturikiredi kali Sovi Kemi na abasubati bonzi. Adena tubakwanni bano aso hotel ya 5-star hotel ngade bano yere Kisii main prisons. No mugo jibano lera. No mugo jirera. Abya sana abageni abane ngosyo kabara abana moko ba mix barali yekorere kale main Kisii main prisons adena lit koligia in 5-star hotel. Na motobwate dia bunga ito bano meto hotel abandu na bangi bare igomba tubwate dia semambi ya bano genda tubwate asenjera abene yenero ndistibyo bwansu bomugusi bonto so asensema ya parenting mwatebererie round eri mwatebete igoro ya basaja igoro na kibagwe sona ndende bakoro mochando yo FGM mete musaja nere gone parent rende the role of parent bono lakini mwarete parenting ikedete mokareta mangana parenting in the role of parenting in ending GBV. Buna ekiombe normally tubwate a committee steering committee tucha tumerana after every meeting yetatu so nabo konyora bago tokonya kere tubarusiti from different stakeholders nabo chaba tokonya batotebio mutinyo yontete morigereri gentugete mugena gentugete na gentugete so like this month bagateba mutinyo yo after munebenke nero ora alafu pia challenge nchiro cha abaiboli squeeze kulinda abana squeeze nabo konyora umwana asini to mwibiro so mwibuli achande to umwana so they felt like umutinyo yo gatatu if possible to kwanire goro ya parenting neri bagario mwibuli ase okorero umwana bono ekerto endrete kukwana iga no mente kende meri go sen boli ndedi ya kujivozi mete na bonya na karotore babere na bonya ko commenta rende na ngikire diga tamba ko magata na bono parenting e basinyirwe oboreri bwabo mpaka yare na bono ande diga mungano chenda fora mwera kwana kero korigereri a family setup na mangana yega kokorekana manga ase chiskuru ase chipara ase community but ngaye mwana ru gose ngaye familia chakera ngori nyomba yona kitware ngerete torigereri nga family ngitwa asoko manyanga ngitwa korire asoko gendereri go mangana yega gender based violence gose ninki family ekokora gosera akore asungo stop mangana gender based violence segera ba information buya kabisa bono ngo takire kwirari bagari nene asoko kwanira mwana mangana parenting no mwiboli mokungu ose mwiboli mosaja just say side ya na abaiboli bonsi kolengana kyagera inubabere ni numwagare to mwana ya gatoka so te basako bati omusubati neribe ko kugambira umwana mugaka atari kumugambira umuga ko gambira umwana mungena atari ko kwanakira so ase role yo oboiboli it's a responsibility omusubati no musacha ko gambira umwana buya sana nguru ndebirengera byane merito te ngombonzi kusibona omuntu mukungu nere utakiri kora roso umwana kabisa umwana nakiatoka ase family abo buri bonsi mbarengo kokoira nerikwa nogoke na kugoke lakini ne ngumachiko kana na basubadira bako bana abana mono maite ngorore no ne kero nyombali gorwa mwana akoreri gosa bantu barbakoteana ya ubikiri mamumino karori goso ria kore karakini ebe bona monto bwetire sabu monta ten abikenda toma wende ngumachiko kana mosubati ni ngumachiko ba aso mwana na ne ngumate kero mwana bate tabiembe omosubati ni gako akora umiwa ngorra muri associate yetu tanije na kwana na ngorra muri ngage bonda nto ke turusi ke ndikena bible bonzi abata kero kora parenting role ya bakore bya
bono mentig okay mentego kerororo omwana omoke lekera iboiru buna konya gukina chinga kichingo mente mamu mwabo akobera nere so nakyo konyorera umusubati ekere konya gukinira ndo mwana twara chimbwa chingia otore ni mwana obuna konya gukina acha tware ase omusingi oromuya alafu iri bakobwaterana tari atirinda amo isare kando batichinga kichinyinge nero muntu mwana akora ingi mamu mwabao kwa bono keru mwana ngere gukina iri bakana aranyare go interact na abantu bono nyara go balance umusacha no mukungu kaba ni chinga kichinga no mwana yanyare gukina kamanyite tata anchiteke ne tata angiteke na mamu babanchiteke ne na ndangiteke so nelio kobo muswati nero kobero mwana mono nero komete bakano ni richikoria Kenya kote ari na muisuko bajana ngo bari manera baka 18 years richikoria Kenya ndiro go to jote atori change meri mendango tenare kote banga kere familia go chaka bana mbari by accident familia go chamo mo swati no mogaka mweka mwateba tutete gutwara abana gose yekire chinga kitokonyoro abana mwateba tutete konyora abana gosemba bere gosemba tato una nyasaya arabasiseni igo yekira rituko mwateba nga mwaro si omwana oche na Kenya gitari batenga development yo mwana ego chakira riri omwana arenda igo obora dio bogo chakira riri omwana arenda mwatebunga ira gose no mwana Sabbath school ino mwana orenda iro mwana gose Sunday school igo mwana na ngo igware no nirio giri atatu mwabo kerari korunda enda chindagera chiri mungina komwa ngokorenta no mugako korenta gose nendagera support yo mungina riri arenda emotions emotions kwa support mungina emotionally because emotions ne chinyinge chigo chakero mungina arenda igo mwana development yo mwana no bare dipo mwana bogo chakera dirio mwana arenda bono turaburaniga amangana ya gender based violence to kwana na araria igona abaiboli parenting ya ba fair mpaka yerina increase ya gender based violence ya baire ase orongorwa Gusii kato kwa gender based violence rosemary ninki maito mondo nari zikari ko GBV ninki FGM yoga useninki GBV ase obwengeno okounererwa ase gesoko human rights violation nana seri chikoria Kenya ndobate human rights on anytime your human rights eko violated na meyo GBV na nde GBV ndobate type chinyingi physical untagwa kakomisi ndobate emotional kokorama violence umuntu ukorina chibesa economic violence alafu ntubwate sexual violence nabo konyara na monyoma ine but if one partner tabkwete consent lakini you are forcing that is violence yes no mosubati go sunyuntu ko butura matone violence that is violence kukura momonto yeah it's violence still bono violence ijo chukwande inkiye koirira igo parenting nero erori yabonererie gukore binde byonse wakwa akurwana nyomba erori yo muibori ose parenting nererie aso gukora mangana ya GBV Mary ase mangana GBV what a long term na long term effect chiri chigocha ase chisegi cha nyomba na ase chifomo cha kwanira ntobwato gosar kwa bana besikana kitogocha twana gosingerera boire na kurwana nyomba no kubwatera no gutacheruinse kwa bana those are forms of gender based violence na ndi chiri chibwate chionsi pigo chibikira niamo chibwate short term effect na long term effect igo kurwa se family ise ko banga gosenkwa kinetigo in a family ere ebwate violence onye mwana okiniri in that home setup omanyetenga omoswat no yogwakwa emotionally omwana inkonyorare ore disturbed no nyine skuru nabo mwana ratware low performance nabo mwana gotwara low self esteem ige short term na long term umwana akororari na long term kero ko dige chimoto mwana ikara go kina nere go chigotwara ari family yae ago kina maitenga omoswat no yogwo oyogwako na bana na bakwarukigo igo nere kera go chigokina konyora bana bae nero baruki igo that kind of scenario so konyara chira se family chigo chakira nyomba konyara mwana ngo bara affected korukira romoke na kera go chigokina naro
Buya kabisa ridi nyanchoka wate abuna mbia mona sumuro biribiri tukolia lero gaki Bible ingakieye mbabu atinga kina abana babo iyerira mangana amange akorekana asemeji mane ridi agara deba ridi nyanchoka na Bible mbabu atinga kichapa korone sali ujumi bakare ko gwerigire nde bayira na nyomba bagoja mbali bwatibaga na abana babo Ezekiel mukaya adana bwakire byandisi mbia mona sabagani mangana mwakwanire na maya injitiga ngwisheri umonginone wirikabet litukoligia International Women Day nere tiganya sai agendere komo sisini mbia mano edicha Simeone adana bwakire byandisi TV kichena Bezvalenzi asorongo rwagusi yarekanege ko gendera ogosara kwa bana abanyaruka nigo kugendera kira lituko gwa kwaneirwe mbaka abangina nigo bono bayirire bakari goitubuna nabarogi eyo nero yatwairo bosoko asorongo rwagusi oyinera adana borogi aba inkeko gara abangina babuja basambwa abangina bongo bago sambono buna nabwa barogi bona gender metenda bagaga bari go sambono mwanya okoro botukimorore nabangine bago kagerubono paka ngo sambare mano stereotype ofanyora abantu babote bumusi umendate umenye myake mengi bogote that itiri kawaida so I think it's a stereotype yenye kumemeke atumonto yo mugotunke amenyere myake mengi tari kawaida oino morogi okale ando boli montoro riro morogi nchina konyora monto otananyo riro morogera ningumu kupata so nigintuge kongo justify but it's just a stereotype abantu babwata atumonto geteka gotira oino morogi American oramente ndaso maji semesibilisa tatu enda seseme mutumo kutuma koirana indito korere ntunde ito yakabere kinegero oramente tingo mentor lakini maybe abantu bakusambu nabangina nandi bari abagotuma keba tingo sambu boni ngo sino morogindi batonya barogi bakarorora maybe onde bwese na barabo morogi ine stereotype na tebanga oyoro mogotu nero ko passive dinga na ro morogi Dolphini Mokaya awadana no ale kuru ibara awadana gatubati asinjira ingia awadana happy women's day mbia mana sabageni bari maritati bari maritati kabisa omwane mbosha awadana no ale ime yumururi bali no mwane nyanya awadana batubati asinjira endonge kabisa Naomi Bochere awadana bwakire bya kyumusubadi haize kobe mbawa dibuya ense ya Kenya ni igoera kine economically politically igonduskiko chibosione na bagodana musubadi ze kobe mbawa dibuya igebinte bira sumairia sense yetu ya Kenya nyuma nigenda gutuma ujumbe yawe wetera sinamba era siskini ayura bekaronde nabageni bane ekurwa sense media munkano agenda forum igo ngurwa sikiombe gerige International Solidarity Foundation bana dotwerera igo remero biri ababegete na baruko kwene kibuna abantu basirwe tari cyenda yabaswadi boga mbate abasaye abana angwana kibare bana mbari koneru baswadi mbari koneru no mugaga turi koneru wikyara renda bagaga kwatatu asunyuntu twakira kwanyana twakurira depression lakini mbarora batokonye asama tuko arebosi gotika twenda sense merio motumogo chida kaibere gato kwirna atojikoroga uti asentunede ya kabere tukoromuro biri tubona mambia konene ni ngenda takusabera abasubati bonsi litukorigya ekero mwenda takosherekea andoza semaberete na ndio kwenda takosherekea nanje nabe kuona de urende nanje igonyi boire no musubati ende bya sana kwena turukora sense merio ndi ya studio Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Kisii mat megane dukenene yobonchoreria ekonia ebinto au Ay tata kule binto. Kume binte bila isiga.
tubwate bintu bya electronics buna chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, TV sets, chi generator, chi microwave, chi ufas ne chinde chonsi. Baba, TV ngoria. Bora yange TV. Tu ngai ngai. Mzee nusiza. TV ye. TV ta kita na adigire iri paka na biru muko. Kai. Ngoro kire gento. Dia TV nero. Digital. Kirango. Tubwate birogo net mesa cha dining, chi sofa sets, TV stands, ebitanda, coffee tables ne birogo bya bisi. Ebirarero buna emeito yebirengo ao chi duvet, amarangeti, chi net cyogotanga chiumbu ndubwate. Kai. Eko. Aye. Jadi choko jome tako tika mocha beri si bedroom jirara sitting room mara moja makora ni. Chianga nchiro chia latest design echiabana abasbati nabo igo abasacha. Bona ango surprise mocha beri yange ngiye ya maskani. Ini yoko tengera nyumba gari kutori nyumba ya. Ya boko ni traisi. Ai! Omudia. Nje ngoira gaki. Nyembekera ko matambo. Aba bisa bangwa sakara kai bare. Baba mbeka ange bitebo wangu. Chani liko na ngere raisi. Bono muito yo kumbe ebito no bire ma ebito. Muito nyorenge bono. Kisii Matimega. Bono ngoliye buku. Aba bisa baje ko ngita brana ko roma tembega. Ribagari yo kwegeka kigari ndiro rigare nabo igo oburendi boisaine. Ni gotogotoka imeo mochio Kisii epare nene ya Kisii Kisumu barabare na magacho akwanza. Inju Kisii Matimega ga mukore binte biraisi bobe. Laro ko tuane mukane gaki. The only man saver in town. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Mwana mwanju muri Ndizi TV karona twira ne kurwa senza mere Ndizi studio twajikora kwa ni Joshua Keigo ne rojikora korabu nabi mayete kadogira jinsa jaminyo kirake rakinde ndengo kura turo morobiri na twira nire karabagani bane bara studio simambe yabone akwena kyuna twago tebiria mange igoro yeri tukoria lera yabasubadi bago chengera abayo tware turina the role of parenting asense moyo gukora chisegije jumete chisegije nderere itukeria abasubadi ndi kobo we karibu turura nde bajikora aranga agirigo ikurigere kurende sari ensere buya ebwendete nande basugumira akora kino mwana umusubati osukero jibosyo igo na kitoberete gasemambi ya buri someje semesi biriseto enande toira na sentunde yende togendere ko bana barabwo uika omwerio tiganchirigere karondo jojiga na ikirega gefalina tuma awatena happiest international day to all abaswat to all women awatena karata the happiest international day go kore ya maiganja abwato bukorgan wake lakini awatena bone ini kare happiest bia kabza
Henaro karu herani miroro then no onde me yomo very sweet day. Happy International Women Day to enjoy your day. Nkwane dia bagani asemambi ya aboniga. Nere nare gaiga nara nere ya na nyarode yao na nyarode sana. Na debo Freddy deki tingonya somara kigona noloja kina nyarode. Igo netogendere naye mpaka mwere statements out there pamoja from diaspora tubaza senjera kabisa. Na debo Fred oitomire yae gabuo lakini otebrena yae bona sese monda somene ya tena tigankwania bantu banyari bari charge fans bonsi ateana no ari miyumuru lakini yende igoro na gonye na tigire tiro kwenye soma boniga ne cheso mujinga gichaye mbia mono karenda te kutubwati asemambi ya boniga kabisa tigangenda sense mo ya bagani bane gwirnande ngenderne ni jese message mo enda te kutuma uja studio bono etwari kwanda the role of parenting asensemo yoko hendi GBF bono te moto te buya inkyo muy buya te kiro kora edinda kore kisege chia nyomba mangana FGM amangana yokurwana nyomba amangana yokururu kwa bana metabana gukururu bara bible bana bagambira inse yeri pera bakora ngeta kiro koru edinde ebinde byo muy buya mena yayo mwana yoye future goseno no murugyo yagwa kana no mungino gwako murugyo omanyana yaya erori yabonererie tonto sebe erori buna ya abaibodi inte getangani tema ko rinda bana asi ekanisa Biblia ni bwate amafundisha mangi matukabere gatatu aidire na chitenga ngasoma imtugite kuru asi buku whatever abaibodi ekere no mwana agosire nabo komo discipline but intali nando komo discipline komo umiza ayenjera nerora discipline mwana we ina good way alafu egento kende ekere kwalero mwana gase kanisa ayomonyene twara obwanchani ase no mugaka no mongina mwana yo kumbonya gukina kamente mama na tate banchaine obwanchane bokoreki bogendera sabana endo kende buno moibori make sure mwana wo agende school abe informed nande kora abe no bwate bati iro mwana wo isiko tanya gosomera gari mono mo expose isiko kumbamanye chia abantu bandingi bakora mambi na bokonyara gwakonyera abana ese familia amen na bakomendera abo erori yabona kabisa bakora mangana ya GBV asorongorwa usi abaiboli bon parenting buna ritina chakari tangana komenta na ya kwanire bana mbari gocha by accident nyesaye nato sisenet na bana na mpaka tobaigike na kubabeka enchirere endonge asoko ba protect so number 1 asoko asaya kwana family etakereko ba save environment ya bana bago kinera ase baire basic needs chiri chaba baganeri asoko ikirani ogukina kwabo kwa bana na bigentekene na mental na ande no communication obererani nyomba chissues ne chinyinge chigendere tase binyoro na bana bagwetera igo ngakiora beka abana bawo nyomba banyare ko ba freely to communicate maybe umwana gose nachegati gose ninchera nakyo umwana go chacha go communicate nyomba gose umwana nare mire gento nakya go chacha go communicate na bayiboringa nimbo atokogani kwanyara nga chi family chinyinge gose chi family chinde communication teyo mbo wate communication breakdown umwana etera gose ne gento isiko umwana na wate gose nokogani ndo mfano maybe wasino yo pads mweskina wate pads timete abaibori abagaka mbarenga omwana obo mwekara chata binga dadi nataka pad nere buya mosbadi mwana yaraka tevre na dadi ni mekosai kiara na beko machikora no bosoku se ngakiringa ni tura kwana no smeki pedro ese boniga si okere Brighton it is high time wembrace mwana wanale ko tebe kiregen kendi onske como kolekanera obo muntu obo musanyo ya actually kabo musanya so mwana kabo muntu mutangani mwana wako watebirero kintu gete kiambere alafu kabo muntu mutangani komo information so that nagenda egusiko kabo kobera raisi kokotebia ntumete no eko kontebiga tata na narete konte mama na narete konte so nara kabo musanya se ni bon mente mtuboniga ninyole magetabu ngaro na somete kale
parenting ya lenge nyororo no bwate tiri chiko wasibire bintu mobegete yange ntambe squeeze technology ya change bintu abantu ba travel so parenting ya change alafu challenge nandi bani ngorengia bayiboli tobwate number 1 enjera tuarira twere tofauti nenjera tokolera abana so nintuno into abayiboli abanyene ntore confused so oko change so there's something called change bona nyale squeeze abana bagosomerwe bintu bya school why can't you be the first mwalimu ogotebe umbe squeeze togote mwana tu mwana ngo gorwali mwana ole pipi tu akogote squeeze mwana nake akora akoiboro but mbona ngoze muntu mwacha kogosomeri umwana so be the first teacher yo mwana komotebe lakini mere karonde gatasengane yo ngoma na cultural ya itu yo Gusii na twakinite kumajiri gutanga musaja ake none kraba kono mwana akwoba no mwana munyaruka rende nake culture ni takiri kurusu bono mugakaba asioli abana bae kabisa kubona akobo mwasiori kabisa ba ukwana omanyana bono rende na kubwa karongo na kwana na nyoko nere biya bono culture tunyitige Ntobote wanga culture nembe but there are good cultures and bad cultures. Iko bad cultures na bibi togo kanira ngambi nyara ko genderera. Nensema yogo kini abana baiseke na narira abana baiseke. Asoko kini abana because ngo kwanira toro mwana abana bonsi nyomba. Ebintu bya change tibuna teba. Parental control nega neri no nyomba. Ne yina abayibori bonsi. Kumanyanga naona abana chikatuni chiri bako watching kere in those cartoons information kibakonyora from their peers igonya ntori konyara kubakwanira bonsi na nde buno mogaka no mongi na mukwanira nirimo ostambo authority ringana riri mongi na gukwanira omwana no mogaka gukwanira omwana bakina bamanyetenga na abayibori bakwana mbanyara ngo mogaka gukwanira nteke nga no mongi no kwanira nteke nga na gosiboka gukwanira bangana yonsi enjera ata babuna twakinetiko ebinte binge twalanet from our friends kero twamanya from our friends we learn the wrong way but kero information ko rugosena sabi because na baromba manyeto mbabwato bumanyo bonge ngochere with the right information igon totigera abana bachikolan from their friends nona mangana gukwanira igoro ya sex ndigo cha kwanira umugaka nere tiga cha kwanira abana nyumba igote banga nego sino mongi no tigeru amangana yonsi the basic usage sanitary towels no mugako manyanga ndia gocho chirenta nyumba no nera na bako goro provide lakini mono gwatebire no monta kwa na bako kwa na igoro ya mangana yo bwanjani ngiye kumugakara ja kwa ngana kiara ja ko jaka oiro simeri bano ko boli kiara na baraje erigenda ko de no gotishiro mwana na ki ogenda ali nkonyororo rwere nkonyororo rito igomwa kokoro meto jiro rali ngakiata kiruga hata kitaba beke karo bono abakwanire kusina ki kroto advice enjera squeeze abana barukina abana banarete kuboli amaboli ono naboko understand mwana ke muntone analete kuboli bintu bete ono for example I don't know if it's very ideal tangena na a scenario kwanyorire ibi murambiro bigo chesa bibere era bigo chesa gochika banyorire a condom bogotire buno mweboli tomanyiti gosomwana na mind story na sexual education so ochire okobolire Brighton daddy ekingento kike so nche buno mweboli I will gather information manye nkeka kiamanyete labora matego komonga ina next time meta okoboli so ubone tokora mweboli inkio manyete ukipata mwana uona mente it is a condom egotumeka nini it is now high time kuchaka kuikaranza koboli okosomya mwana ngora osenege ntale nge kuwatch orolire gosene soap opera ri kuwatch kintu itekiabira se TV okoboli ento umana dadi watu wakikisi so it will give you a lee ochaka kukwandru mwana como se mbona lakini gendera nada kona jaki so ebintu nebingora notice so mwana nabokona ora kwalenge gutuma mwana wikire go center years kwa mutume dukora attention yangu kuna vitu mingi zimefanyika in between one of observant nebinta okoboli then you understand mwana wikire jiwo ikaranza muchaka o discuss lakini una basaja bange ba Gusii ko bwa turake na karudo kwana no mwana munyaruko gatumutu tomukwanire nchiragete ikena mamungi no mwabona na
ba goncho komeda tena ki mwaka na bwa chake ngakire mwana mete na mwaka nene bweka zi family njibata mangana kono ure no mwana nyaroka kwa mure buds mungina na baja kwa desini kindi kwa manya no mwana mtaibu ya utumia nini yomba ngakibona ngakibako igwana bamaye ko kore merobiri meteka bano gatwasiori totebya bantu na yaya ngakito kore kyari ndengero kwanyora no mwana we bobo iri gukwana abayibori ugire kuri yo mumura no boda boda gusoma muragete ogochikumugorera ekara rika kumugorera omuoborito yoba no mwana we otenenire amasomaye lakini yari ko bana mbakwa no muibori bono nyomba nabo ngakirabe korato igorera bwakego ameri nako ngwakaragini timete osende na nebu ni example for example nimbwato mwana oikire chinga kecho kera kwenda gusene skuru ngo likayo zene shopping list otoere rigocha nyomba abagwara ryo mugaka na mutenga kendo kore shopping part of the list ne sanitary pads igotumanye tenga omwana oyo oikire chingaki aganere kwa sanitary pads chaye nigonkobere obosibore nyomba kera mugo kini omwana no mugaka understand tinga omwana because takobanga mugaka tamanye tinga stage nero omwana goikera na manye tinga omwana oikire chingaki echiga akonyora atakere kwa basic needs echiche na hari go that is why bright on goikera buno mu swat no masaja you always give feedback esabana baina terero mwana uchira ontebire rero na ngire korora my periods it is nabongo tetatu muntu nyaruke yakini re bonto tete como se through that na mokoligiri na we mwendo mukwanira gusimwagiri no mwibori kenda rero ikaranse bunangina rero nteto masomi abc ero go ikaranse no somo mweski na boko matere koso kochaka goetere binto ite na bogo face into biro ra face tatomi no so through communication and ko ba open na bana beno na bumo kwagire kento gete na bogonkonya kento gete osekera kubuli swali ya okongire that is why what I go to intellectual skills abokoli na way wa consult your partner moli the best way mora konyo mwana oyo biosana omuntu gutagande bina ro koranera interview kama onde na agite gotema ko ira sanitary tawuri asigete akanyara bantu bagusirina bono na bantu batige akadakwirira bamura boxer boxer bigi chisurwali chime number 1 akaracha ko ira bantu bakasiri bagatamana ngakimonto yakorete ngakimonto tegeto impress abantu bamana ya ebinde imbire society no botakambororo bokorera bana basoka isikubachi gukora ebinde ngakimonto rakore ngakipartners baraje na barabu bakonyo mujando yo Rosemary royo oyo Mary tokora kama ngana mangenga ignorance chi partners go say they are well wishers wako chana mangana mange but ignorance nera sebinyoro yosema shinani because people don't have information lakini on sanitary party jitwara buno mfano maybe na bakonyora abantu bange mbamanyeti go sebaka kabande mbamanyeti nga mwana ngweterare a process you egeranya are ko sanitary parts igo that is why tokona kwena na information continuously egera abantu banyare kumanyanga na kibako ikabana and inki abana babo baganiri bakoyego bisano batagenda komenda evento vende ke gochakiara ba e problem rebina baibori baba baigino ibinte binge ntobwate esa bwasabana and maybe nyaroka nerere yakinete tatebete mamu mwabo gusoma mura gustatu mwabo kenda gwetera ona kanyora orani kurasa musani onore musani yondo mutemete mitumbiru tabwento tebe abaibori muntu wento gokorera muntu gete so piesa that is what take also time nana abana bache ba twabatebe muntu wento tebe gente gitanga nino moiborio nerore gokona biye kabisa umwaka yo ni goro 2023 etubate international women day ritukoria rero andi to kwarne mechandeli rengita basubati anagenda based Lawrence nare engirita basubati na tuateba nani kikiragere umwaka onde 2024 nando to kwarne binde the same tonyore ne bia kinde dikatwara uja tonyore bia keire mero begeta kirube kwalende na 2024 ka tubate vision 2030 tonyore binde bia keire bia moganiwe kabisa tumanya na bono FGM yaede mangana jera based aede inkita keire ko korwa Mary inde binde bike asorongo rwa Gusii anene otukurarigereria ya Gusii ko bwena iko Kenya ya bwende International Women's Day kero mwaka ngochere ne timu yae igo ase timu yo mwako yega innovation and technology na kito partners with other well wishers na government na other stakeholders kero monta ase bakari kero monto ngana korengera renga ni innovation kingo kora to achieve gender equality was to impress equity
ase binte bikero monda iso kobeka egente kemononda beke kende nabo tokonyara goikerani gose konyara gokeya mang'ana iga gender based violence. Bia kabisa Rosemary nabo komenta kenda abo kia nandi bo ndengo chikobori ko chibusia kura menta abo. Gento ndamente gento tubonete bono gukora tubwaterane with our leaders tujakira abagambia bale sibinyoro abagambia bakoba empowered bempower na bantu bakugambira. I think we'll make a milestone. Alafu una account and maybe as a government or as a world to are policies to go protect abana na bantu bonsi asense so to policies in place na bantu babe informed tutakuwa tumepiga hatua. Bia sana bono ningani mutebi abantu na inubune kiombe mubwate amangana achenda kurire amangana achenda maite abantu nde bago bamachi ne biombe bikoroswa osibiko nigo bire man oriented yani betegete borobe egasi abono korosi beze batagete FGMR batagete mangana achenda yani baro mogoko obono nagi ebinde bigendere nani abantu bamachi biombe bi na iribonda temo abantu birenge bino na haya inumuri kiombe geri na mutagete ebinde bigendere emota ketena mokonyi society ikibona kirata kamote bya bantu kera bantu jabara ndena ibyo mbegete nina nini batera kora bitika mo agenda de muhasi uri motena ya inwe kerenga kino ngiri mota tena orgongoroto rwa Gusii robwenene maybe ngira nili before Maria kwane okora na organization mneito ayo monyene as a staff lazima tu aromoyo bede tari koro muntu gutwaro moyo ndi kinyura ategerera be patient abikwane ayo monyene it is a motivation abingi unabate bwalimu nabako nyaru mwalimu first no yonde but generally nyore in this world of civil society organization as an individual lazima utwaro moyo bogo konya abantu na gokonya umuntu ta lazima tumwachi pesa omwekende. Actually the fact remains organization abengi bunandons si ati ni pesa ama ilifanya pia the staff engore ibabwate ko kumaliza GBV as now as I say inero nini ndatebe motivation as a person njebuna personally enchera labda muntu gwakine tebito gwetire ogateba nyasali ngoko konya nyale na kobekero lia sabantu bande itakukalia rais yekero ile platform go it out not necessarily ati omuntu abantu abanda ati usinichi besoli gireta takunanga pesa kana show you but motivation of the employees about kora civil societies aba ekoba motivate tari rais ochega ukwa nebinte abantu abanga gokana but if you are motivated nakike kokerega siye gukoreka bia sana kometa kwa ngabu go senda some SMS biru ma ko wirani yabo Johnson Juma oseka out there na show the woman are articulating issues very inafa work on your sigino out there na karego masumbu yake lakini out there rende na muhati kwe issue yonga tene kenyanjigiri kenyanjigiri enjoying the show out there no areme Johnson Juma oseka kombia mono ekaro wende to tubwati kwetera sense meye mitandao nkwani ya bantu babo nchali abu kabisa bana kwasoira sekibago igenda gogetaja kabisa kete na banya nyinse chigwikira sekibago lakini endelete kutubwatia kwetera sensemo ye mitandao mbia mana karo wenda kutubwati fali na atuma athe nambia mono asirituko lia baswati akobaganira bonsi amaya batware lituko liubuya libosera bwa baswati Cynthia Nyaboka athe na bwakire buya asomoroberio bwensa kimbe mana saba swati abasera kabisa kwa atera studio batikwe dishu na chitakire tigo mosubati ale ndwe nandaigwe esiko yaye ekertori tuko chikokora ndo jaminyo kirake ntote buno musubati bono abere mbawa ari kujari kwingero musaje mosume gera torara bana banyaruka bono ena nyoro na kora bishop wete stonere muganone akarontina yayo korana none chinyangi akorire chinyinga bwataniri nerina abasubati na bakariko na bakabwateni konanda na mwengeire abamura my thinking like we should be happy nga omongina wanyorire ebesanere because anya kinyomire nanyore pesa nga inkoira I'm also developing my family together. Niko no tiga to impressing abangina onye basoire in empowerment asoko nyara chibesa we impressing na barabongo nyara bare go contribute to the family. Bisana mhendabu I think kuna patriotic
society enchera nero musachu mabo ali kuligirira mukungo enchera abonete koba bono chiro nyoru muswati yoko sambiri ngwenda ali gasi aru sensa 11 tanality so mentero manyene that uchaka ko feel like umusacha ande onalire ko gotendero ko kuwakandera ko mutumenti chero to ko ngaka ko bali chiko di protect bono bantu ba feel like mwasali abasubati but si atili kuwari mwabakonyire rero gotebire rero nchirangi gwete I want ABCD bona wavire kombe ko kale ko genda nere ko gosali ija kuharibu nile tu accept ayo muntu le empowered muntu so krisko trust me muswate ogoya soko enda gosine chirwe oneli abakona nabana banchira bagosome nchira abana babagweso kenchira noneke kombo ko chakwanyore umuchi wabusire kuna tofauti na mtu mwenye aja ko empowered bia kabisa ekero tokonyora umwana agokururwa gosagotibongwa kwanyara so umwana oiru borito na baiborito go blame oseneri sajeri gosomo muroyo o umwana oyo gosotibongwa umwana ngobon to go blame asa mutura maji asogo chakera the role of parenting na to go blame everyone including the society even the government itself guchakira nyomba kwanyoro mwana kururu omongi no tomito mwana gosenetinga saa moja gesonte amotomalate gose twate aba time na robot it is a time parents ndo at time we have not given our children time omanyanga ngayo mwana yaru gosenga yo mwana yakare at a particular time no mo ntogo kururu mwana nere it's very unfortunate sometimes I feel like shedding tears kero konyoro mugako maneno 70 years 60 years akobwatera ni omwana 9 years it's very unfortunate eserikali yenyene nabagaka batwate bakogamba mangana ekenyorongo omwana okururu mwakamba mangana imata cheranse ne serikali ali astokira seri chiko ngato chiko report konyara na barabu they are not supportive everyone is a perpetrator of violence all round iyo kiro mondo na usikanida senjera ya masende Rosemary nabonta mente match but entontari ku expecting tongo chanara boli by the way abasaje usengo boli bright inki mogo chamora so umwana oyo wemetinyista miaka kianda miaka 12 geke moko rana baswati abangi batarasoka baijire nana konyora ichibo so ponori jibwe ga turabori aba banya kwa guri baga bakorekera njana gukorare njana yakorre mwana oimoke abatubori aba bande na nkimokorra baratwiraniri kabisa lakini ntwarara batarakora na barungo chabare batebanga ere yanga kyabegete gocha kobwatiranigo the same question na aboditi omwana o 6 months go 4 months yanga kyabegete gose kwanyoro mungino rio monene obegete gose negotine yanga entambe yanga kyabegete gose ningi kwarora lakini ntwarara na omoji just mata komeka garodana bange koroba ikiwe kambere baodana shetani ni shetani aliningiria abaga gabate na atanagi mbaje batuke kimono baro na shetani oyo ngakia kamerta magunchara ngani akorigirire ne baka montoro mwana moke asubusokusana anka gotorye tujukora akogorero mwana simi eyebune yane igale ne kare kokora kebaokiane good parenting osokuno gosari omwana umwana tareke ejire ndiyo korwesi bitodebe na 70 goja inse ekiara 18 yanjire hono ko sali umwana oseko kwa makonya obuno parenting inge kerwa gore umwana smartphone inge kabisa esimine TV mbibwate about mono because even the cartoons mbibwate content gose no ane TV tokore other programs nyomba nchibwate content no ndi dungo dikabara aliko raringa for parental control PG igo na intubura parental guidance yes esimi terimbe nande teringe yako chia sabana erengia asabana asogosoma because no serikali ya rwete laptop kuchia sabana sikuru gosomera but nere controlled igo no nyomba kero ko mwane simi tubwate esimi ne wata settings chikoro nga parental control kwa manyanki okobekero mwana content kya kurigereri aibu no mwibo require take time kwa rigereri siminga omwana yanki acheta karigereri at particular time san Rosemary mandare ndaye ngo support yoro monda wezi mikyange diro support mwana Gusii tikakanye miaga ya okay it will depend at a percentage nere go depend tentebe yes asinare go konya maybe karwate siminyomba ose wachira asana bokonya kumanya inkekegendrete lakini buno mwebodi take your time umanye inkesimiye inkebwate ngobwake ro bintu bunebyo but which also it's a challenge kenana bagotumeka adelete
but njeri bori ndiro konyoro umwibori kabisa tori yakwa gorete mwana oyo simu mwibori take an initiative abo no nga yarusie simu baibori bange manya take initiative ono na challenge to konyoro mwana bote simu binta okora bakogocha gwako. I can share just a 2-minute story, not more than 2. Asena ro to achiete story na parenting mwibori yomo analete okay nero ko mwana yesi batikira saa 3 akira mwesi migo mwana yo soka isko kwa ndo bera around 30 minutes at amenda washroom but mubritanya ko take interest wana kera chite forum the next forum akira chita gacha kubwati ngora gacha kagonde simenera monta wakiro chumuganya gari bakore kibakora oira by the time acha notice mwana alinge pitch alikuwa pregnant binto binde kaba conscious tikufanya binto ani kama maiso gara demora bichunguza kwa sababu simi osoka na si ati ni mara moja mara mbili biasane ko to ko parenting ye kera rojiza ka jitu cher to tiga kaibere nkonya ororo mosubati ore ejere kore kana producer nganyire mbodi morioka kuma konyoro mosubati bali no mwana umusaje umedera bakonyata amanyedera kino nyoro mosubati oyibona mamu mwawe nyaruka gite amanyedena umwana one nabwate umusaje gite baragira nere oringo bakara jibeze baragira nere ingane rori ntori gikeri useba ntotige na yabona banya kuragira ekera ndiroro na ngori gutori it's not allowed lakini ndirongo ligutori ngakito to sa mimo mosubati ona amanya na aya okurongo saliri umwana oyo ayobogima mera boko chaka otokorego tuma to achi contact chino ngakianto bakwanyora tokoro muroberi ei tarigento kerekeronge keganeri kogikerigu na baibori bonsi banyare komanyanga omogaka no mongina na no mugaka kerodi nyomba twatabanga ebinte binge nabangina na barbu kokora tore violations igo mogaka kerodi nyomba na eti gomanyanga mwana oyo ngayachiete mwana soka kwanyarwa sema mwabo mutomo mwali bagochikorera gose no mugaka watebo ore ko barentera gose ndagera sebakoragera koru mugaka atamanyeti go let's take all our responsibility mugaka no mongina kwa manyanga omwana osogete koru ngayachiete ngiachiete gokora egere menyare ko bwatera no nyomba no mugaka no mongina uya sana bona kwana tuma kwana ninga litorio mwato linge bisero bite kiachiete ya tebo mongina okora igo okuno goturu tumba bana bawo ne family yao na ndorigereri mono bali gocha basese. Pero yo basini kubono ntuta kena bantu barabara niko banyora meri ngaiba ko banyora nabo ba contact bote ngai mogotoka ine karabara niko banyora sinjira ya obekirin nabo mogotonyora gwetera se Facebook akora ko ngamungano gender forum na obisi cheto chigotoka ari family bank 3rd floor room 10 Igo social media na bakwa de social media ma to mondo bale na to yindi chito to ajire no veje na bakwa de social media ngai ba ko genda ali una nje ya nego na de na to nyore Ndizi TV News digital Facebook YouTube Ndizi TV News na mo de ana platform ejo ose bai korro na bo gotara visitere 3rd floor building ya family bank room 10 alafu Facebook na boko like our page Muungano Gender Forum na boko tonyo Instagram Muungano Gender Forum bia kabisa mbimono mwanju ringana lino lyo mwele karuri ngana lyo mwele karongori SMS ya magato kore ringana lyo mwele meli just to saying a happy International Women's Day nabangi na muhimu kerere go protect your rights na go claim your rights na soko renda bana nyomba bakaka nabangi na bwensi mubwatera na soko renda bana baina nyomba torrent generation irenge go chimoto bia sana Rosemary seri tukerire ino lia International Women's Day abangi na bonspi na bagana iri tukorigia museseniwe alafu ase parenting let's take a responsibility yokurinda abana betu tuchokutwarekesa kuikia mambi na mambi ende bia sana mwarengi no mogeni ondo maitarenga seti ne na mogo modena nere tarengo akiri taria Purity Omariba asante for moral support na feel part of us bia sana timu yino yonsi ya mugafirera mokwenda mwateba Leron tokare prisons, women prison side. Mujikuserekea na basubad. Bia kabisa gotonyora na sense meli ya Kisii main prison sense ya basubad ina barabutora bakwanira. Hi guys, ni Ronald kutoka Nyabi and I wanna wish my auntie a happy International Women's Day, Mother's Day. And may God keep strong for your
my sunshine bia mono ine SMS ya tumil hara utume SMS get timil ya jara ragoji. Then thanks Ndizi TV for a nice topic. He asked them to always inform of the National Parents Association. Utume namba ya ena munere moko rana kimoko mobeka abe na bingo bande ya National Parents Association nerende obe kimirobeli ya kapsa na bingo nyirore katwa koro murobeli ya simambia mbia mono mwajumuleria kara kwa bana inchi kasa dwa jaga de jinse kumne berano bono to ikiri jinse sato kauja na jigida kaisa na sinse sato jabono mame kwa kira memono kara wajo ran Ndizi TV nero bonsu zino to ngena Joshua uta waenda kuna mari wine jibi jago jira senjera bena kwa kira memono inero Ndizi TV bonsu musi yogenda kutobwadi nyora na to ko nyora na je kora jinse bere jabono maro asumuru mugano ne go to skinner Ndizi TV bonsu musi yokora der moro bere yane Brighton Makoli.